طيب اليوم حتكلم عن موضوع مرة مهم، الكونشنشسنس. ما في له يعني ترجمة مباشرة، لكن أنا أحاول أربطه بالMBTI وكيرسي انسترومنت. طيب بسم الله. أم، كالعادة هقرأ بالإنجليزي بعدين أحاول أتكلم شوي بالعربي. طيب conscientiousness is a personality trait characterized by organization، ترتيب، purposeful action, self-discipline and a drive to achieve. Conscientiousness is related to impulse control. طيب ممكن نقول ال conscientious people عندهم جدية عالية، يعني ياخدوا purposeful action، يعني إنه آه، خلينا نقول إنه ياخدوا خطوات ثابتة كذا لما يتحركوا، عندهم آه، انضباط عالي و يعني حب للإنجاز. طبعا هنا بيقولوا كمان إنه هو مربوط impulse control، يعني يقدروا يتحكموا في الامبulses حقتهم. في نفس الوقت هنا في الركن اللي تحت اللي في اليمين مكتوب conscientiousness is said to be correlated to career achievement, stable relationships and longer lives. يعني conscientiousness مربوط إنجاز في العمل وعلاقات يعني مو جيدة، بس إنه خلينا نقول في مشاكل كثيرة وثابتة وأمر أطول. طبعا هذه مجموعة من الكلمات اللي مربوطة conscientiousness. وهنا في اللي بالبني تحت السلف كنترول ADHD، يعني عادة الأشخاص اللي عندهم ADHD ما حيكون عندهم conscientiousness عالي أو قدرة إنه هو ينتظم ويركز وينجز زي الشخص اللي conscientious. في هنا موضوع مهم، موضوع executive functions. هذه موضوع مرة كبير بتكلم عنه شوية اليوم. كمان عادة الشخص اللي يكون عنده ADHD أو يكون عنده برضه مشاكل في ال working memory نتكلم عنها أكثر إن شاء الله. طيب إيش ال conscientiousness؟ دحين نقدر نقول إنه people who are not conscientious are easily distracted, disorganized, unreliable. طبيعي إذا هو ما يقدر يركز وما هو منظم فصعب يعتمد عليه. وهنا في 6 facets of conscientiousness: competence, order, dutifulness, achievement, striving, self-discipline و deliberation. هنا برضو كانت مكتوب إنه conscientiousness is also called dependability, impulse control and will to achieve. Conscientiousness is a measure of goal-directed behavior and amount of control over impulses. الشخص اللي عنده high conscientiousness حتكون يعني يعني كإنسان حيكون إنه لما نقول goal directed behavior إنه تصرفاته ما تكون كده عفوية أو ما هي مدروسة، يحط خطط ويحاول ينجزها. في نفس الوقت هنا بيقول لك conscientious people value cleanliness و ambitiousness، يعني عندهم طموح عالي ويحبوا النظافة. أنا ما بقول طبعا
الناس اللي ما عندهم conscientiousness ما حيكون نظيف، بس ممكن إنه ما حيهتم في الترتيب، ما يعني يراجع ورا نفسه مدري إيش. فممكن أشخاص لو يعني يعانوا من الشخص اللي ما يكون عنده conscientiousness من هذه الناحية. بالتالي إذا كانوا صغار في السن وطلاب. في اختبار مرة حلو في 1970 سايكولوجيست والتر ميستشل اختبر مجموعة أطفال، سوى لهم شيء اسمه المارشميلو تيست. كان يختبر قدرة الأطفال إن هم يعني to suppress an impulse، أو إنه يقدر هو مثلا يحارب رغباته وينتظر عشان ياخذ ريورد أعلى. وفي السؤال هذا اللي طلع له do good things come to those who wait. في دراسات مطولة صارت يعني في هذا الموضوع، وفي نقاش كبير يعني إنه مثلا كاتبين إنه هذا يعني المارشميلو تيست is the best predictor of life success especially career. يعني نتكلم شوي عن ال ADHD. The ADHD is a disorder that makes it difficult for a person to pay attention, control impulsive behavior. يعني this leads to an inability to concentrate or sit still. الشخص اللي عنده ADHD حيكون بيتحرك دائما، بالذات في الكلاس إذا كان طفل، وما يقدر يقعد. في طبعا ناس يقول لك إنه ADHD does not exist. هذا كتاب أنا حطيته دحين لكم، اللي بيشوف يقدر يشوف زي ما أنا كاتب في النوت عندكم تحت. في ناس يتكلم إنه في أنواع من ال ADHD ما حندخل فيها دحين كثير. بس أنا بتكلم عن ال executive functions شوية. في واحد تابعته قبل فترة، الدكتور روسل باركلي، عنده موديل حلو عن ال EF أو ال executive functions. يتكلم يعني شوف زي ما هنا مكتوب. It describes how abilities such as emotional regulation, self-motivation, planning and working memory enable people to pursue both personal and collective goals that are critical to survival, or let's say success. فهو يشوف إن executive functions مرة مهمة، ويعطينا طرق كيف إنه ممكن مثلا إحنا نطور ال executive functions اللي عندنا. وبالنسبة للأشخاص اللي عندهم ADD أو ADHD بيقول إنه هو he believes إنه تعطي الواجبات أو الشغل للشخص اللي عنده ADHD تجزء العمل إلى أجزاء صغيرة وتعطي له بريكس كثير عشان يقدر to function. يقول ويشوف إنه العمل إذا طال بالنسبة لهم وما كان يعني فن يتعب. طيب الإكسكتيف فانكشنينج خلينا نقول الجزء من الدماغ اللي يهتم أو يعني أثر على هذا الموضوع هو الفرونتال لوب. فالفانكشنز اللي يهتم فيها أو يتعامل مع الفرونتال لوب هي الاتنشن، الوركينج ميموري، البلانينج، organization or organizing, forethought و impulse control. The ability to control impulse makes a person conscientious. وهذا كله يعتمد على الفرونتال لوب. طيب هنا نتكلم شوية عن الإكسكتيف functions. في هنا goal setting, identifying short term and long term objectives. واحد يكون عنده أهداف و figuring out a purpose and end point. Cognitive flexibility or shifting, switching easily between approaches, looking again in a brand new way. هذه مو مرة الناس يتكلموا عنها إنه موجودة عند conscientious people، بس في prioritizing organizing، القدرة واحد يقعد يرتب أموره ويطالع شوف أولوياته، identifying what's most important as well as sorting and categorizing information، واحد يرتب المعلومات. Working memory, juggling information mentally, juggling information and ideas in one's mind. هذه ممكن أشخاص اللي يكون عندهم ADD الworking memory حقهم يكون ضعيف، يأثر مثلا في الرياضيات، في كثير من المسائل
اللي يكون فيها خطوات كثيرة وطويلة. الورك ميموري مرة مهم. في كثير ناس يقول لك ما في علاقة بين الفهم وبين بين الحفظ، بس على الأقل في الوركينج ميموري مربوطة بالفهم. في كمان موضوع السيلف مونيتورينج، الواحد يقدر يراقب نفسه identifying errors, self-correcting, finding and fixing one's mistakes. هذه مهمة لو في اختبار، في واحد بيكتب essay، في العمل، كل الأشياء هذه مرة مهمة. طيب أنا شخصيا أشوف إنه conscientiousness والextraversion مرتبطين. Generally extroverts tend to be less conscientious وintroverts tend to be more conscientious. هذا رأيي أنا الشخصي. بالنسبة للMBTI والconscientiousness، perceivers أي أحد عنده P في نهاية الكود حقه يكون less conscientious and more spontaneous و adaptable، وأي ناس عندهم J الجدجرز هيكونوا more conscientious و more careful. يعني تقدر تشوف إنه مثلا في high correlation between the JP factor and conscientiousness. Other aspects not so much, especially in neuroticism. طيب الحين نجي نتكلم عن الكيرسي. كنت كده الحين طلع فوق 10 دقائق، بس إنه أحس هذا مهم. الجارديانز هم الأشخاص اللي عندهم S و J يكونوا عادة more conscientious, probably the most. Rationals can be very conscientious as well اللي عندهم NT. بس يعتمد على التاسك، يعتمد على الأهمية حقت الموضوع اللي بيشتغل عليه. Idealists برضو يعتمد. يجي الارتيزانز، الناس اللي عندهم S و P نتكلم عنهم شوية. have tactical talents, seek variety, stimulation, adventure, skill honing, express themselves excitedly, make deals, take risks, need freedom to act on impulse, just do it. Basically هذول low on conscientiousness. اللي نتكلم عن guardians اللي قلنا عليهم SJ, value experience, security, responsibility, authority, have logistical talents, seek increased responsibility, express themselves earnestly, observe traditions and rules, need stable and familiar work patterns, mind store. So هذه كلها elements تقدر تربطها بالconscientiousness. بالنسبة للrationals هنا شوفهم value achievement, have strategic talents, seek roles investigating and improving systems. ممكن هنا آخر واحد think outside of the box is related to openness. The rationals after all have N and T, so N would allow them to think outside of the box. Moving on. هذه a different way of تقسيم 16 types MBTI. يعني هذا نفس ترتيب الجارديانز هم ال ESTJ وال ESFJ وال ISTJ وال ISFJ. لكن هنا قسم مثلا قسم الراشنالز. يعني في عندنا هنا 2 rationals ENTJ and INTJ. The rest of the rationals واحد هنا ال INTP وال ENTP. لما نحط ال ENTP مع باقي الادفنتشرز هذول راح يكونوا low on conscientiousness. Probably هذول the most. وبعدين هنا الريفورمرز اللي عندهم NJ برضو would be high on conscientiousness, especially the ENTJ or INTJ. الwanderers هذه كلمات أنا ما استخدمها by the way بس حسيتها interesting.
most unique personality types. I don't know about that. INTP, INFP, ISTP, ISFP. ISTP والISFP مع ESTP والESFP هم كيرزي يعتبرهم ال partisans. Moving on. طبعا كثير ناس تتكلم عن مثلا they want to start businesses أو يكون ريادي عشان والله ما حد يتحكم فيه، يكون عنده حرية أكتر. لكن في أبحاث وريسيرشرز يتكلموا إنه being conscientious أو entrepreneurs ورواد الأعمال عندهم higher conscientiousness than managers. مو موظفين عاديين، managers. يعني manager عادة يكون عنده high conscientiousness. بس entrepreneurs as well, especially achievement striving. فكرة أتكلم عنها في يعني فيديو خاص، بس هنا حنتكلم عن نركز على هذه. conscientiousness showed the strongest relationship with entrepreneurship, especially in relation to achievement motivation. This relation was further confirmed in other meta-analysis by Collins et al. وستوارت البعض. وأنا أكثر واحد قرأت له في هذا المجال هو زاو. في زاو يعني انسيبرت سووا اشتغلوا مع بعض. إن شاء الله أتكلم عنه في المستقبل. طيب أنا هذه لقيتها أونلاين، بس let's take this side, right side, ونشوف people who are conscientious but positive. طيب these are more likely to be entrepreneurs أو رواد أعمال. people who are conscientious but negative more likely to be managers. فهذول would be strict, that's why they're managing people في الشركات. هنا هذول diligent, disciplined, يقدروا إنهم they start things on their own despite إنه ما في أحد بيتابعهم. طيب في صح فروق بين الناس في موضوع conscientiousness، بس أنا حبيت أنهي بهذا الكوت. الكوت هذا لو تفتكروا هذا والتر ميتشل، هو نفسه الشخص اللي سوى الاختبار حق المارشميلو تيست. he's an Austrian-born American psychologist. نقرأ كوت هنا مع بعض. Most predispositions are pre-wired to some degree, but they are also flexible. With plasticity and potential for change, identifying the conditions and mechanisms that enable change is a challenge. So هنا بيتكلم إنه يعني عن الاختلافات اللي بين الأشخاص are pre-wired، يعني هي زي كده خلينا نقول طبيعيين، بس في درجة من المرونة يعني بيقول plasticity، يعني خاصية في الدماغ إنه هو يقدر يتغير. لكن الصعوبة تكمن فين؟ الصعوبة تكمن في إنه أنت تتعرف على الظروف اللي تخلي التشينج هذا possible. هنا هي الصعوبة. anyway خلينا ننهي هنا، نقول لكم شكرا وبليز سبسكرايب. يعني أحاول أنزل كونتنت إن شاء الله قريب عشان أعوض الفترة اللي فاتت.